Piali no toca lilical tonac. Ashan tlen tlasco tonali ticatej ipan tonali J. Acatl. Hoy, cuando el sol alcanzó su cenit, nosotros llegamos a la tercera casilla de la 11ª trecena. El tonali es 3 Carrizo, J. Acatl. Una coordenada del rumbo del Tlahuizlampa, el oriente por donde sale el sol, el color es el rojo. Esta trecena está regida por la señora Tlazolteotl, la trecena C. Malinali. Recuerden que Malinali es la hierba que renace. Bueno, pues hablando de plantas, Acatl es el carrizo, ese que crece cerca, a la orilla de los ríos. Este Acatl que se presenta hoy nos recuerda que por él transita la fuerza vivificante de la misma señora Chalchutlicue, que hoy la tenemos en el numeral 3. Este es un carrizo y es una vara que refleja el sonido de la lluvia, por eso le llaman así, una vara de lluvia. Y la lluvia, pues es el mismo Tlaloc que se descarga y que nutre a su dualidad la señora Chalchutlicue. La advocación femenina del agua es precisamente ella, el mar primordial que quedó atrapado en este maravilloso instrumento. Este palo de lluvia, como se le nombra, nos recuerda que como Acatl nosotros también cargamos en nuestro interior a la señora Chalchutlicue. Y con Tlazolteotl, que es la regente de la trecena y también la señora de la noche, iremos escribiendo igual que ella en un telar, en este lienzo cósmico, nuestra existencia. Hay que ponerle mucha garra a nuestra vida, como lo marca el ave que acompaña a la señora Chalchutlicue, Tlochtli, que donde pongamos la vista, pongamos la garra. Y el señor que acompaña a Acatl, porque es su regente, es Iztlacoliuqui. Él viene vendado y trae sobre su cabeza un quetzal. Que ese quetzal también sea en el pensamiento de nosotros. Que podamos cerrar los ojos para descubrir la esencia divina que nos habita tal cual esta vara de lluvia, este Acatl. Hay lugares muy bonitos que llevan el nombre de Acatl, como Acatitlan, por ejemplo. Hay otras varas parecidas a estas que se llaman otates, Otatitlán también. Bueno, estos vegetales que crecen así derechitos y elevados, a mí hoy me han inspirado y yo quiero ser como Acatl. Sé que la fuerza de la señora Chalchutlicue me habita porque gran parte de mi cuerpo es agua. Sé que la señora Tlazolteotl me ha ayudado a tejer, a hilar mi destino, a deshacer nudos, a cortar lo que ya no funciona, a compostar las experiencias tristes y, bueno, pues convertirme como Acatl en un elemento pues que alude a la sabiduría, al elevarse recto mirando el sol. Acatl también simboliza los rayos del sol y es la partícula que acompaña a grandes tonaltin, en plural, como Seacatl o Meacatl. Y bueno, yo escribí algo para este tonali y espero que te agrade. Le he puesto Acatl y sus 3, porque estamos en el numeral 3, y sus 3 corrientes o flujos divinos. Y dice así: quiero que te asumas como Acatl y que entiendas que eres criatura, la vara que se yergue con la memoria del agua y la sed del cielo. Naciste en la noche fértil de Tlazolteotl, la gran tejedora, y en tu centro corre el tiempo, el agua, el tona, y se te nombra J. Acatl, 3 Carrizo. Tu primer flujo es el canto de Chalchutlicue, su falda de jade líquido que besa tus raíces y te enseña la fluidez, el murmullo del arroyo que no se detiene. Eres vara a la orilla del río bebiendo el consuelo de la tierra para no quebrarte. Tu segunda corriente es el fuego secreto que arde sin consumirte, el corazón de las 3 piedras del fogón, porque el 3
también alude a la señora Chantico, que cuece el sustento del espíritu y del cuerpo. Es un calor interno que te hace recto, que purifica tu hueco para convertirte en flauta, en flecha, en música que une o en voluntad que dispara hacia su blanco. Y la tercera afluencia, la tuya, la misma savia que te alza, el verde anhelo que te empuja a dejar el lodo para buscar la cara del sol. No crezca solo, crece en comunidad como un muro de carrizos hermanos que se mecen juntos y detienen el viento helado de Iztlacoliuqui, ese señor de justicia que prueba tu entereza con el filo de la obsidiana, que su escarcha te halle firme, que su frío te encuentre íntegro. Y cuando hayas alcanzado tu altura, deja que el gavilán, que Tlochtli, de pluma certera, se pose en tu cima. Sé tú ese espacio divino en donde esté. Que sus ojos sean tus ojos para mirar a Tonatiuh de frente, sin pestañear. Porque no has venido a ser adorno en el campo, sino el hueso sonoro por donde el espíritu sopla, faro para otros y flecha encendida que muestra el camino de regreso a la luz. Y nuestro conjuro es el siguiente. Hoy yo mismo soy Jay Acatl. Me yergo como el carrizo en la senda florida, un guerrero dispuesto a una nueva jornada. Avanzaré con el corazón valiente, el paso disciplinado y el espíritu encendido, con la mirada atenta del gavilán que todo lo ve. Buscaré en mi interior el encuentro con lo divino, sin temor a mi reflejo en el espejo helado de Iztlacoliuqui, pues en su fría justicia hallaré la verdad. Fluiré ante cada reto como el mismo río, como Chalchiutlicue, que abraza la roca y sigue su cauce. A mi paso, bajo la guía de Tlazolteotl, barreré las culpas y las obsesiones, soltando lo que ya no me nutre. Porque yo soy quien teje su propio destino, quien elige su camino y sobre todo, quien decide a cada instante ser un digno ser de Anáhuac. Y en esta ocasión, el agua que corre y que transita dentro de este Acatl, que es mi mismo cuerpo. Un placer compartir. Si te ha gustado esta lectura, dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal, en YouTube y en TikTok, Lili Caltonac, porque Lili Caltonac no te abandona. Seamos este Acatl maravilloso. Acatl sirve para hacer flautas, varas de lluvia, flechas, instrumentos. Así que bueno, pues gracias por estar aquí y nos vemos pronto. Timotasque Mostla.